tinga system kwa le gutumika yoburaye kero kwa lenge Nairobi ine kero ole buno mugaba na bono system ingo korere osega gete ngake Elia Nairobi system ya Nairobi na wewe kene kere mechande menge eroro na bibu nche kubika na yankaga no ne yankaga iga no nebwate riberera nyinge mono na liria Nairobi iyi ne kanyitaki kubwe ya Nairobi igo emechando eri Nairobi ne menge kubwe yere nkaga besa ne nyige Nairobi na abantu ngo kora bali biashara byabe binge na gaiga n'abantu nabo ngo kora bari ubulimi bwabo bonge igo sechinchira ibere Nairobi nere different na gusiga ande gali umayete bono abantu kolegasi abange osomochi oli omonene n'ekikabira chons pi mpaka ekinde gi abantu kuruisiko yenza aiga n'abagusi bamintu tukugamba na barobu n'ekikabira kinde nke kirororo ase county yetu. Yes. Mheshimiwa Governor wono tuwarule Nairobi buraibwe ubunge wona ino mugavana gwe county ya Kisii ogakero chikura ogachorwa n'abamenyi be county ya Kisii kobo mugavana okabere ase county mwako yo mwali nange metinye etane guchikoera bono timaiti Mheshimiwa Governor ngi gwakorire kero kende kera mutige omumenyi we county ya Kisii kale no mogo kekero tugukora mwako yo 2023 ente benga itangane ninta kenkwanere kregen te kemekemo endo twanyalire gukora kurubulemi kisemi amache chipara obuchafu na obokorelie gasi abantu baitu igo onye omoche ni onganchire nguransira ase amangana y'obulemi litangane pi obulemi nabwo omoki our spinal omokibo egetekyo mugongo kyomugusi obulemi nabwo tumanyikane tinaborobo no eno obulemi boroboke lakini obulemi bwetu na bwairira abantu eskuru na boeta abantu betegasi igonga ekemana nkelinga obulemi obu lazima tonyole ngakitokonyara kubwagacha chinchira nanyale kubwagacha obulemi obu na nachite nanyole tegasi kegendrete bantu beto nakirende ebintu ebingi na chi factory chawa chikawa chia kwete nchia lengoro na ende ne chia kwete kurukale amauga ali twengosumeka talengoro lira balieito konyora lia twalire sumu ere igoro mono